Kidam tang penang ana porpen All Party Hills Leaders Conference lamjaisarpo Angtong Engti kathar keso ketan pigajok Dimapur Nikos Hospital alongsi se chilangdamlo bangso keso kachelangji aphan pura ke ongdung araratum methang chori chorla na tangka pensetami chirung rentisi se kachelang aphan tangka raptunlo Lason thotsi lakha kre ke thom langhin constituency ka parlo langhin adarsa poisa engti polling station along ke do APHLC aratum setami methang chongdat chot pen setami chirungsi angtong engti keso kachelangji aphan kerap ke pajordon poisa engti rong aratum setami tangka maha ke dwarat ke kali bonta rong arlo ke do heme jangre pendang lok tekok tiki sarphi sarphatum inut sika hini lapu chirung cherek pensi asafa setami dowai imuan ke longdun popu matha ponse kerap pajordon Bangso ahut keso that APHLC lamjaisarpo angtong engti keso pen kimi da prang pen khelong ri lapen det kacherai kompona jakong ke long thu jia phan pura arna ma hirjumi hangpi ponlo Bangso ahut angtong engti pahai nang APHLC long leave pu pendang lok ke bang GMP ke lega hura bangke APHLC aphan vote ki pija phana bangke maduta nang khangon eloputa ningje ponthu News report Bikram Teron Karbiang Long Live